Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·alde anga na·songna a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko ra·baenga ong·ja. Indiba a·gilsakni dingtang dingtang koborrangna bate important batgipakon anga na·songna aganatgen aro mai step-ko an·ching ra·na. Police FIR ka·aha, complaint register ka·aha inede an·ching knawe. Una agreba an·ching individually ba dakna man·gen Akash Sagarni against-o. Da·ode na·song knaengaba, re·anggipa Bristibar, re·anggipa ante Bristibar salrangoni obostachimna ba incident-chimna angade uno mitingode nibo nikade nikenga, angaba social media-rango viral ong·aniko, video circulate ong·arangniko. Indiba uno mitingo angara songo noko ong·jachim, ama ma·angni nokchi, songchi re·angachim, uni a·selo angaba free ong·ja. Bisongna ba biming, bisongming ba golpoe dongna gita dake nanga, time on·na gita dake nanga mo, family-rangnaba. Da·ode uni a·selo anga video tarina jotton ka·genchimoba man·jaha. But da·al anga na·songming golpoatna sikenga, mai an·chingara nie dongaigenma. Indita chel·aode bisongni saksa influencer, proper influencer ineming aganatna man·gen. Instagram-o niata ong·ode 1.5 millions follower gnang. Una jamano Facebook-niko niata ong·ode baita 1.8 millions follower-rang gnang. Uni jamano YouTube-oba gnang. YouTube ge·sa ong·ja, ge·gni channel gnang, bini ge·sara blog channel aro ge·sara uara main channel ineming aganatna man·gen, but na·song content-ko re·ange nibo vulgarity. Dak, please, hetgija content-rariko na·song nikgen. Ge·sa channel-ora 860,000 subscriber-rang gnang, uni jamano ge·sa channel-ora 4.39 millions-rang gnang. Na·song bini channel-ona re·ange nia ong·ode content-ko nibo, mairikba content-ko bia tarienga. Vulgarity, selgija content mangmangko tarienga. Uan baksana views-ba inditana man·jaengahachim. Manede biara downfall re·angengahachim. Da·ode uni a·selo an·chingni ia chibara re·bae mongsongbate Meghalaya state-ko biara visit ka·a jaman intentionally ineming aganatgen. Miksongani, miksong manchaen bia ma·sia nibo indaken by mistake ong·angahan dereke aganatna sikjawa. Deliberately ma·sie manchaan bia indereke dakaha. Mongsongbate ge·gni video circulate ong·engabamo, ge·sara camera bia proper an·tangan set up ka·e ra·eming re·angenga, church-chi napangakoba donaha. Uni jamano da·oba camera set up ka·e ra·eming jamano biara singhasonona re·angenga. Preacher, maiba agan parakgiparangni ua chadenge agangipa singhasonchina. Ua maiba dongipao, Bible poraichakgipao. Unona re·angeming biara maiko aganenga. Na·song nikahabamo, sakantian nikahaba. Ia obostara East Khasi Hills-o ong·animing mai an·chingara indereken dongaigenma. Na·song ba na·a anga indereke dongaia ong·ode East Khasi Hills-o ong·ja, ambin Garo Hills-onaba sokanggen, indereke dakgipa manderang. Bisongko da·o maming dakjagenchimode. Da·o police FIR ka·aha inede an·ching kna. Mongsongbate ong·a obostako niata ong·ode anga iano seba donenga nibo, East Khasi Hills-ni ian Mawlynnong minggipao ian Church of FFIB minggipa church gnang, da·ode iani ning·ona bia re·angeming ia kamko ka·aha. An·ching sakantian ma·sia aro biaba ma·sienggen Hindurangni emotionally attach ong·batgipa sentiment-ko hurt ka·nagipa, direct hurt sentiment-ko hurt ka·daina ine nang·a ong·ode badiaona re·ange violence ka·na gita nanggen, uan bisongni temple-ona. Uan Muslimrangniba emotionally attach ong·batgipa biapde mai badia ong·gen, uan masjid ong·gen. Da·o apsan daken bia ma·sina gita dake nangenga, Christian-rangni emotionally hurt ong·batnagipa, emotionally attach ong·batgipa biapde ong·enga church. Bebenba, ong·ama ong·jamo, saobani nokko denprie donangana inoba on·tisa knana maiba dake nika. Indiba, church-ona napeming, dokprie pi·prie donangana ina ong·ode, church-ko pe·e donangana ina ong·ode, darangan ka·o nangtokaigen. Mai na·songara ka·o nangjengma da·o church-ona re·ange, indake dakaha inenako knae. Akash Sagarni against-o Laitumkhrah Police Station-o FIR ka·aha, complaint register ka·aha inede an·ching sakantian knajok oe. Indiba, an·chingba an·chingni man·a gita ianoni dakatna. Anga na·songna mesokatgen mai mai dakna gita dake nanggen. Court kacharide, court kacharini through-ba biko sinjetna jotton ka·na nanga. Plus, uan baksana angaba da·al na·songna aganatgen. Bini video-ko da·oba na·song re·ange niebo channel-oba, Instagram-oba, Facebook-oba nikkuaigen. But ia video-rangko remove ka·china gita dake, ba binaba ia platform bamo, ia platform-kon man·a ong·ode an·ching take down ka·china gita dake, jotton ka·atna gita dake man·gen. Mongsongbatede bini jakkalgipa YouTube channel-ko ba Facebook page-rangko, Instagram-rang take down ka·jagenchimoba, video-ko mongsongbate an·ching take down ka·atna man·on ong·aigen. Una agre anga mingsa sing·atna gita dake sikenga. An·chingni Meghalaya jolo uigipa, ma·sigipa mande dongjama? Dakple angna batede mane cha·giparang dongengenba. Legal notice mamung on·atna nangachimba. Legal notice mamung on·atnade indakple tangkade nangjaoba. Nangade nanga oe, nangja inede aganatjawa, indiba indakple nangjaoba. Legal notice mamungrang on·atna nangachimde. Literally ripengrang, ia andake dakgipa video-rangko nike namen ka·a nange nika. Namen duk ong·a. Indiba mai dake. Power dongja, bil dongja. Nikeming indakesan dongna nangaenga. Uandaken dongengenmo, an·ching A·chiksan ong·jagenchimoba, gipin indaken Khasi dakgiparangban dongengen, legal notice mamungrang on·ate da·onibo FIR mamungde segataha oe. Indiba mongsongbatemo, jeba na·song haita ia video-rangko nie dakna chanchigenchimoba ne, aganatna sikenga, please. Na·song South-chi bakani, North-chi bakani plan mancha ka·ain bisong watata inerangde FIR-rango sena gita dake nangja. Mainanoba court kachari main central-an uchi bakasa ong·ani gimino an·ching na·songchi bakanin planning mamung ka·e manchasa watata ia mandeko inena ong·ode nibo justice man·na gita dake altubejawa. Mainanoba pura bisongkon target ka·a gita dake daken. Ge·sa jatko, ge·sa, you know, baka gita dake, side baka gita dake, divide ka·a gita dake dakenga. Da·ode uni a·selo je mandekon an·chingara maibatna gita dake nangamo. Je mandekon action ra·na gita dake nanga. Je mandeni against-on an·ching legal action-rangko ra·na gita dake sikengachim. Da·ode ua mandekosan mongsongbate target ka·na gita dake, man·na gita dake joton ka·na nanga romo. Aro saobarang bini video-ko nieming "God bless you, brother" inerang see dabate donbakuenga comment-o. Ade iarangko nikede ong·gija dake nika, Meghalayani mande ong·eba da·bate ba A·chikrang, A·chik ong·oba ong·jaba, "I am from Meghalaya, God bless you, bro" ine segiparangara mai kraengama? Nang·ni church-ona re·bae nang·ko mai dake donangengahamo. Da·ode uko nina gita dake nanga. Ba na·a Hindu, na·a Christian ong·jagenchimoba iade violence ka·enga ine na·songba ma·sina gita dake nanga. Ba an·tangan chanchina man·na nangaengamo. Hindu temple-ona an·ching re·angeming indake dakna nanga ong·ode mai bisongara accept ka·na man·genma? Man·jawa. Uni a·selon nibo. Na·a ma·sijasa indake dakangenggen, Isolsa inigen, donaibo bro, angade iarangkode, iarangkode angade believe ka·ja. Bebe ra·na sikja. Practically bosturang, practically dakarangkosa angade bebe ra·batna gita dake joton ka·a. Uni a·selo bia indake dakangaha ong·ode, an·chingba action ra·na gita dake, step ra·na gita dake nangchongmota. Aro uni a·selon anga da·al na·songna mesokatgen. Anga da·o na·songna mesokatna ne. Bini channel-ko mai dake report ka·na gita dake nanga, aro video-rangko ba, ge·prakprak video-rangko mai dake report ka·na gita dake nanga. Da·o na·songna anga mesokatgen. Na·song ia video-rangko baita sakrang nigen anga ma·sija, indiba sak 4,000ni 5,000 manderang bini channel-ko ia video-ko report ka·genchimode, ia video take down ong·chongmotgen aro bini channel-naba effect ong·chongmotgen, anga guarantee on·e aganatenga. Sak 5,000rang na·song report ka·genchimode, rangsano. Hai indide. Da·o na·songna mai dake report ka·na nanga uko mesokatna. Na·song mamingba dakna nangja ripengrang na, na·song YouTube open ka·bo, YouTube open ka·ani ja·mano na·songna anga joljol name dake mesokatgen, search bar-ona re·babo, iano Akash Sagar ineming search ka·bo. Uni ja·mano sandiataibo. Ge·gni channel-ko anga na·songna dake mesokatgen, ia nikenggipa na·song Akash Sagar. Iano step-o video-ko na·songna anga mesokatna. Long video-de bia upload ka·a dongja. Short video donga. Shorts-ona re·babo, uni ja·mano ia ge·sa nikenggipa. Na·songna anga iano mesokatna ne. Ia ge·sa, aro ia ge·sa mo, ia ge·gniko anga na·songna report ka·eming mesokatna da·o. Ia skanggipako, uni ja·mano iakode off ka·ataibo, uni ja·mano ia kosako three dot nikenggipa, ia kosako corner-o. Iako step-o, uni ja·mano ia report nikenggipa. Ia report-o sikdepataibo. Uni ja·mano na·song iano mamingkoba dakna nangja. Simply ia harassment or bullying dakgipano na·song sikdepataibo. Uni ja·mano report. Ia ong·ahama? Iade ong·aha. Video-de report ka·a ong·aha. Uni ja·mano ge·sakoba indiregen daktaibo. Ianona re·babo. Uni ja·mano ia indirege nibo. Report again. Uni ja·mano ia nibo dabatai harass or bullying dakgipano indirege report ka·ataibo. Ia nibo ong·aha ne. Da·ode channel-ko report ka·na gita dake, ia channel bini logo-on sikdepo indirege. Uni ja·manore ia dabatai kosako na·song nikenggipa mo, kosako nikenggipa ia three dot. Iano sikdepo. Uni ja·manode na·song report user dakgipano sikdepatbo. Uni ja·manode indake na·songna interface ong·gen ne. Uni ja·manode na·song ia ka·machina indake, kosakchina indake scroll ka·atbo, uno nikgen report user. Iano sikdepbo. Iano sikdepa ja·man na·song nikengba ia. Ia hate speech against protect group dakgipanoba man·gen. Indiba na·songna anga ian mingsakon aganatgen, harassment and cyber bullying dakgipano indake sikdepatbo. Uni ja·mano next. Uni ja·mano video-ko select ka·bo ia aro badiachim ge·sara. Ia ne. Ia ong·ahaba mo. Uni ja·manode next dakatbo. Uni ja·manode na·song iano nikjenga. Additional notes ineming sechina aganenga, na·songni ska gita sena man·gen. Angade recommend ka·atgen, anga na·songna se mesokatgen. Iano na·song nibo he offends Christian religious ineming sebo and he hurts Christian community ineming sebo. Uni ja·mano please take down his channel or his video ineming sebo ne. Video. Last-o S on·bo, videos. Bas, uni ja·manode na·song mamung dakna nangja, ka·mao nikengba submit, iano submit ka·taibo indake. Bas, ong·aha ne. To, apsan dake na·song ge·gipin channel-ona re·angeba indake report ka·na gita rike man·gen ne. Man·rikja ong·ode na·song name nie ra·eming ja·mano na·song report ka·na gita rike man·gen. Apsan daken Instagram-koba aro maiba Facebook-chiba na·song re·angeming report ka·na gita rike man·gen. Apsan daken na·song Instagram-chiba re·angbo indake Instagram-o sikdepbo, uni ja·manode iano na·song sebo search bar-o indake sikdepeming Akash Sagar ineming sebo ia ne. Akash Sagar sebo, uni ja·manode ia nibo. Oh, sorry, 1.5 million followers gnanggipa mande indake dakgenma, indake dakna krama. Bia namchongmotgijagipa mande, uni ja·manode ia nikenggipa video mo. Uni ja·manode video-ni kosakon na·song da·obatai niktaigen. Ong·jaode video-ko play ka·jokode iano na·song nikenga. Ia share ka·gipani ka·mao, ia nibo, three dot. Ianona re·baeming ia nibo report nikengba, ia report-o sikdepbo. Uni ja·manode bullying or unwanted contact dakgipano na·song sikdepataibo. Indake uni ja·mano bullying or harassment dakgipano indake sikdepbo. I don't know them dakgipano sikdepataibo indake. Yes dakataibo. Uni ja·manode ia nibo submit ka·taibo indake. Bas, ong·aiaha, block ka·na sikgenchimode na·song ianoniba direct biko block ka·na gita rike man·gen. But anga na·songna aganatenga. Done-o sikdepataibo. Bas, ong·ahaba mo. Da·ode indake apsan dake search bar-o search ka·bo Akash Sagar ineming indake re·baode indake sikdepataibo, nibo 1.8 follower gnang ianoba. Uni ja·manode video-china re·angbo, video-china re·angoni ia kai nikengba ia video nikengba na·song mo. Ia video sikdepbo indake. Uni ja·manode mamungba dakna nangja, na·song ia ka·mao three dot nikengba iano sikdepbo. Uni ja·manode ia find support or report video nikengba iano sikdepbo. Uni ja·manode apsan daken bullying or harassment dakgipano sikdepbo. Uni ja·manode apsan daken bullying or unwanted contact dakgipano sikdepbo. Uni ja·manode I don't know them dakgipano sikdepbo. Uni ja·manode iano na·song nikengba ka·mao submit iano sikdepataibo. Ia, next dakataibo da·ode na·song. Apsan daken iano direct-ba block ka·jolna man·a, hide ka·jolnaba man·a, bini post ka·giparangko. Done dakataibo. Bas, ong·aiaha. Nibo ripengrang, angade, angni kamkode anga na·songna mesokataha, aro bang·a YouTuber-rang, dal·a dal·a YouTuber-rangba gnang, iarangni giminoba skie agane, ba an·tangni namnikgijarangko aganatgenchimode, action ra·genchimode, name nikgenchim ineming aganatgen, but darangba chong·motin video tarigiparang gnang, indiba iarangni giminba an·ching skie on·na nangamo, jedakode an·chingko nienggiparangba action ra·na sikenggen, indiba maiko daken ma·sigijarangde. Ia video-rangko na·song skie on·genchimode ma·sina gita dake. Da·ode angni channel jeba ong·china, but angade name nikjaha, da·ode uni a·selo na·songko anga request ka·atenga. Na·song dakna sikgenchimode dakbo, at least 5000 reports-rang bini channel-ko, ia video-rangko reports ka·genchimode take down ong·ani chance gnanggen. Effect ong·ani chance gnanggen bini channel-naba. Demen ripengrang, da·alni video-de iano bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.